Malawi Today. Mawa wabwino amalawi nonse konse kumene muli. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM pajati masintana ena kuthamanga kukavota ena nkubwera ndikutilandira ndechoncho azathu athamanga kuti akaponye voti yawo akakaponya voti yawo tisinthane kuti nawonso akhale akutipasira maprogramu pano pa Limpopo FM. Choncho chigawo chakum'mawa kuno muli ndine Comrade Ntanywa. Programu ija ya nkhanga zaona amalawi tifuna tikuwuzeni zimene zachitika mkatikati mwa usiku kuzafika kum'mawa kuno amalawi. Choncho tiyambe chonchi apolisi ku Lilongwe akukaniza mamonita kutenga ma serial number ama presidential candidate, ma parliamental komanso ma kansala. Apolisi ku Lilongwe akukaniza kuti mamonita atenge ma serious number. Ndi zimene zikuchitika ku Lilongwe, ndipo pamene amalawi okonda dziko lawo akumangochi dzulo pamene amateteza voti yawo ndikumachita patrol usiku kuonesesa kunena kuti wina asapange zachinyengo. MP Bilali Stambuli amenewa apezeka zonena kuti aombera mmodzi mwa anyamata amene amapanga mapatrol usiku. Tikunena pano munthuyo amombera, ndipo sizikuziwika kuti ali bwino kapena watisiya. Choncho Bilali Kalimu omwe ndi MP wa MCP ku Mangochi waombera mmodzi mwa anthu amene amachita patrol dzulo usiku poteteza voti yawo. Ndipo kunsanje kwapezeka kuti ma ballot paper amapezeka mnyumba ya ATA Ndamera. Kunsanje ma ballot paper apezeka mnyumba mwa ATA Ndamera. Izi ndi zimene zachitika mkatikati mwathu mwa usiku. Ndipo kumachinga nakonso kwapezekanso mavoti ochonga. Ndipo amfumu achinsapo usiku akhala akuzungulira kulengeza kunena kuti aliyense akavotere Lazarus Chakwera atapasidwa ndrama ndi Richard Chimwendo. Izi ndi zimene zakhala zikuchitika mkatikati mwa usiku, poiona kuti nthawi yatha nanga tipange bwanji. Timanena kunena kuti kukhala bwino ndi anthu ndi bwino, kucheza bwino ndi anthu ndi bwino. Angakhale utakhala ndi chuma cha mtundu wanji amanodi khalidwe ndiye chuma chachikulu ndi khalidwe. Lero anthu osauka aja lero ni mabwana, kuteko lero osauka atangonena kuti ndipita, koma ndipita mochedwa kokavota kapena taganiza kuti tibayimika kaye, ndi kuti olemera onse akhala ali njenje kuti kodi chichitike ndi chani. Lero ndi siku la anthu osauka kunjanja kunyamula voti yawo ndikuyiyang'ana katatu kanayi ndikuzayitembenuza kenako ndikuzati ine ndikukachonga apo ndikuyankhula pano wina akugwesa misonzi sana menyedwe, akungogwesa misonzi akakumbukira zoyipa zimene iye amazipanga. Anyamata athu ndiye atumizidwa pa ground kuti akapange zoyipa, koma chosangalasa Mulungu wathu sakulola zimenezo. Akuti nokha mukhale mkabokosimo osapanga mistake. Mayi asibambo anyamata ndasikana osavoterera chisoni. Sitinachitidwe chisoni pa zaka 5. Pamene mukuvota musakhale ndi chisoni. Ine ndikamaka vota sindikakhala ndi chisoni, ndikangotulusa ndikuponya pamene ndikufunapo, koma zompangira chisoni munthu ayi. Chigawo chakum'mawa kuno amalawi ndafuna ndikuziwiseni kunena kuti President Lazarus Chakwera analipiriratu anthu onse ogwira ntchito m'masite assembly Blantyre, Lilongwe, Mzuzu, Zomba analipiriratu salary yawo. Sanayembekezenso kunena kuti tifike pa 27 moti onse ogwira ntchito pa mu assembly panopa tikunena pano aliyense zake zinalowa, ndipo pamwamba pa salary yakepo anamuyikirapo
40,000 ndicho linga chonota atika bonus atembenuze kunena kuti yayi apa abwana atiganizira. Choncho Amalawi tati tikuziwiseni kuti anzathu amene amagwira ntchito ku City Assembly iwo salary yawo ya mwezi uno analandiriratu. Pomaliza Amalawi ndafuna ndikuziwiseni kuti akuluakulu achipani chija cha MCP apalamula mulandu. Iwo sakudziwa. Ndikuwuzeni nonse amene munakakumana ndi jaji amene anagamula mulandu wa auditing. Amalawi akuluakulu a MCP apalamula mulandu wa bribery and corruption. Dzulo mamawa anapita ku nyumba kwa lawyer ameneyi kuti akampase ndrama ija yokwana 5 billion ndicho linga chokamnyengerera kuti mulandu wa auditing uchi cholinga choti achose chigamulo chimene anayika poona kuti chabwino palibe. IMCP anakonza kaphukusi ka 5 billion kukampasa jaji. Choyamba ndofuna ndithokoze a jaji chifukwa cholikonda dziko lanu, chifukwa chowakonda Amalawi, komanso chifukwa choganiza tsogolo la ana anu komanso zidzukulu zanu. Chimene mwapanga Mulungu azikudalisani, ndipo kumene mukukhalako musakhale ndi mantha. Palibe china chilichonse chimene chikuchitikirani chifukwa inu mwagwira ntchito yopulumutsa mtundu wa Malawi. Choncho ndofuna ndikuthokozeni ajaji kumene muliko. Ambuye azikudalisani komanso azikutetezerani moyo wanu. Inu nonse amene mukuateteza ajajiwa, chonde musakhala achinyengo kulolanso ena ndikubwera ndi ndrama kuti ndrama iyi tikumfuna munthu uja tisowese moyo wake. Ayi. Choncho jaji amene amaweruza mulandu wa auditing wakana ndrama yokwana 5 billion. Ndanthu angati amene angapange zimenezi? Comrade Ntanyiwa yekha osalandira ndrama kuchoka 2022 ndikuzafika tsiku la lero kuyimbiridwa matelefoni kunyengereredwa, koma Comrade Ntanyiwa sanalole kukatenga ndrama ina iliyonse. Chifukwa tikudziwa chani? Mphoto ilipo pamene Amalawi awine, pamene Amalawi avote kusintha, ndipo Malawi uja akamve kukoma. Chimenecho ndi chimene izakhale mphoto ya Comrade Ntanyiwa. Chifukwa chimene tafuna ife Malawi wina aliyense akamve kukoma. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM chigawo cha kumamawa. Ndikateronso Amalawi tisiyane pomwepa ndikonzeke kuti pamene azanga akubwera kuzatenganso nawo kuzapanga maprogramu awo, nanenso ndikachite cast vote yanga wekha mukabokosiko.